Phathe esandleni. Ndiwelwe i-bracelet yalo watch. Andiyazi uba into yoba ibe nawo. Ngoku ndiphume endlini. But ke xa ndithi ayikho. Ndicela uyibonileyo, it's a gold. Yayibona? But ke masiqhubekeni, akho nto imoshakeleyo. Yeah. It's just a bracelet. After all, that was untaken. You are Alpha and Omega, we worship you, my Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha And Omega, we worship you, my Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. And Omega, we worship you, my Lord. You are worthy to be praised. The devil came to kill, to steal, and to destroy. Amen. But he will never steal my joy again by a bracelet. Today, we put away festival amount. And I said exactly the same words. That you know, Dalom, I'm sorry for what has happened to you. But let me tell you the truth. The devil, the aim is to steal the joy. And also to confuse this service here today. So that we this service. But because we end them to not collide, there's a family festival. Because Satan who's stupid in always target abantwana bakathi. And futhi eqinba ngoba sizawushift elukholweni. Asizu-shift. Utata uyayazi, the other day lahlekelwa imali. But I said to myself, yabona ke noba ibiyi 10,000 bengazi ungamkhonzi uThixo. Andimkhonzi ngoba ndinezinto, andimkhonzi ngoba ikhona, ndimkhonza noba isimo singavumi. Mna ndimkhonza uThixo ngoba ndikwazi ukunxiba. Noba bekuthiwa ndiyamaze, andimkhonzi noba ke ndiyayazi ke nina abantu base-St. Peters. Kuba mna ndimkhonza uThixo selimeko ingavumi. Inobazibuza uba inoba kanti ayisande yakazibuza. Ndisike ndifike eqala. Bandibone ndiphithisa, inoba ukhopha njani? Ngoba isicimba akazuvukeze sendigqibile. Ndisike ndivuke eqete, ndisike ndihlabelele futhi basithi molweni bangcwele. Bamanga bathi ikhona inoba lo ikhona ibrand ayityanja. Emenza babe nestamina. Kanti there is no brand but lukhona oluqinisekileyo. Okwazi ukuthi konakala kwenye kukulunga kwenye. Yabona mayihamba le bracelet ngenza kakuzi watch engaphezulu kwale incikana enkulu. Kaloku uThixo xa ikumoshela izinto eyeke usathana imoshe uyayazi. Yabona le angakhupha uThixo ku-Forum House itshe iphele kanti kusaku-6 room. Amen. Umangala ukuthi yaphela indlu yami nefurniture asikuse ku-6 room. One-end suit ngelo xesha wena ubona uphuma ku-forum ye-toilet phandle. Akunike enkulu. Bazalwane, don't take uThixo light. Andiyazi ke mna inoba ile mna ndikhe ndaqala kwi-charismatic churches. Nina kaloku nina marhabe ma-mainline wisile everything namafura. Nina ndingababoyika nokuxela uThixo bomntana akho ungenile eyunivesithi ngoba noyikuthakathwa. Thina sima uyabona apho ndisuka khona. Apho ndisuka khona. Apho ndisuka khona Pentecostal. Jonga ubumapoqo uthi Nkosi yami ndibulela ukuthi ndingenile.
umntanam ungenile esikolweni bavuya abazalwane bathi bebethwele iqhiya bayizele batheneni wenjenje uThixo bathi kwenjenje kwenze mani kwenze uJesu emveni koko ziphuma izulwini nina noyobana ukuveza ukuthi uThixo uthengele imoto ngoba uyikuthakathi ngathi ngomso la moto izawulahlekelwa sisithixo kanti akunjalo ngoba zaba ubungqina buyamkhulula umuntu ningamangala ukuthi ndangena njani e40 when I go to start at 40 ndifunde after 9 years lapha asimetric ndingakwazi ukufundiswa ekhaya umyeni wami engakwazi undifundisa not this one bayazi abanye bayo alomnathatha kabili bazalwane yabona engakwazi andithatha ekhaya ndimncinci kodwa kandisesikolweni ndathi sendingenile esikolweni kwanzima undipha imali yobani kuthiwa i-upkeep esikolweni ndisondliwa ngu-NSFAS ndingene nge-ID kamakhulu wam ngelo xesha ndisemtshatweni bazalwane ndinixelela into engazange yenzeke ngoba xa singena emizini icimba yonke into izawuhamba smooth bazalwane mna ndangene 40 ndiyi-walk in and igate ibhaliwe no walk-ins ngathi yabona ke lo no-walk in akabhalelwanga mna ngumntana kaThixo lo ngasebenzi kum ndangena e40 ndiritretshwe emsebenzini 2014 ndiyi-branch manager yaseBes phofu bendingumanager kwiivenkile ezininzi Louis Joshua Door Electric Express xa ndifika kwaBes kanti kuyaritrenjwa kukho i-consolidation kukho i-liquidation eyayikhona phakathi kwa-Elleris plus no-African Bank bazalwane ndizama ukukhulula nina sanozifihla izinto uThixo anenzile zona noba uThixo uthengela ikhofi imakhi kwaba ungenayo ithi uThixo undithengela imakhi ngoba ubungenayo usebenzisa i-enamel don't hide izinto uThixo anenzile zona ndangena 40 kuthiwe no walk-ins ndangena ndaqala kwifaculty okuthiwa kwa-music phofu ndifike kukho intombazana sithi yho mna ndithathwe izolo and besikhona ispace yazi usathi nazawubekela abantu abathetha izinto jonga ndingayini uba le nto wazawuthela ithetha nam nje yazi kandiphithizelela yho yazi izolo ndithathwe izolo ntonto besikhona ispace xa ndifika kulaa lecture bithathwa ayisitsho futhi lo mntana bethathwe ngumr banibani lo ndangena kuye wathi there's no space ngathi okay fine ndandingaculi ngelo xesha ndiqonda umusic undifanele ngoba ndandicula i-opera madoda yho ndajika kwi-auditions kaLion King andahamba ngabe ndiseAmerica ngenxa yomtshato ukhetha umtshato kanti uluzikhali ngendankile mna neLion King yabona Lion King bendibona eTV the voice yam was taken there a loser because ndakhetha umtshato kunikhali kanti ndizofundiswa ndizawusebenza esifetsha show yava basala ndikuxelela wathi asiphi isikolo ndaqonda okay kuhle kulungile ndathi okay ndayobuma ndathi hayi ndivile wathi ndithe apho sikolo and wale attitude kwani ngathi khona into ayivileyo ngam wathi ndithe apho and wadinwa futhi wathi close the door yabo xa ubona laa nto xa uphuma up behind you usazuvala umnyango kahle nje ndawuvala umnyango mveni ndaphuma ndathi xa ndiphumayo mna ke xa ndithandaza ndibona nomntu ke mna kaba bendixela abazalwane izolo uma uphalo bendibaxela uba mna ndithetha uphuma kwam endlini ndingene emotweni start ignition yam ndawugqibela ndisithi inkosi ndicela uprotecte kule moto ndongena ethabungu ndithandaza ndehlike emotweni yam ndiye evenkileni ndiyatsho ndiyakwabhoksa ndihamba ekhamenzi ndiyaphi ndiyathetha bayalapha abantwana naxesha labo emveni koko ndiphinde ndibuye ndongena emotweni yam ndiyathetha anaproblem that is me kama ukhanjwa athi hey uthetha wedwa ndithetha ndedwa mna ngoba ndiyazi uba ndithetha noThixo wam jonga ndaphuma ndathi Thixo ndizofuna isikolo ndiretrenchiwe andiyazi nemali ye-provident fund izawuphuma nini and I'm not going back efurniture store ndifuna uphangela wayengandigezeli ngelo xesha loo mntu esithi abanye abantu endandifuna nabo badrayive imoto ezinkulu ntontontoni xa ithetha athi usebenza evenkileni eyi nkosi yam Jesu athi ya ndiyabona ne kumandi ndikuxelela abazalwane
athi yena utishara se-40 kanti akayazanga ukuthi ndizaye 40 angene 40 ndangafunwa kwi-faculty aka-music ndaphuma ndaxela uThixo ndathi Thixo ndifuna ukufunda andifundeli yena ndifundela mna khona ukuze ndikwazi ukuzimela kanti uThixo uyazi ukuthi kuzixesha apho kuzawudingeka ukuthi makuvele imfundo yakho bazalwane uThixo uyakwazi ukuprepare uyakwazi ukuprepare ndaphuma kwami ndithandazele senza loo nto leyo jonga ngaske ndabona iwatch abantu bayazi ifoto kukho iwatch enkulu ekwi-faculty yakwa-theology ngaske ndanomdla ukubona le watch ihleli njani kwezidoko yo ihleli njani le watch apha yakhelwe okanye ihleli njani ndajonga iwatch ndathi xa ndibona iwatch ithe nca edongeni ndangena apha ngaphakathi nam umnyango makhe ndingene ngathi icawa nale ndawo ndangena xa ndizecawe nto zothandaza xa ndifike icawe kanti yi-40 i-faculty of theology ndathi ndadibana nomnye ulecturer unxiba ishoti ke umfutshane ndathi ndizofuna isikolo wathi uzofuna isikolo afuna isikolo apho kweze-high school ndathi hayi ndizofuna isikolo mna bathi okay ke sifunde batsho kanjalo sifunde ndathi hayi kaloku ndixele kwenziwa njani ndifuna isikolo mna wandibiza wathi awusatsho kamandi nje uthi ufuna isikolo ungubani ndichaze ndingubani bani unjani hayi ndiphilile ndiyancedwa yinkosi ndathi neliba ndithi ndiyancedwa yinkosi watsala isitulo wathi do you know le nkosi othetha ngayo that I know it very well sir that I know it very well wathi yazi nento uthetha into ezinkulu uyazi laphi le nkosi othetha ngayo that I know it from me I had an encounter I've seen God in my life that I don't know my father I don't know my mother but I am here standing nothing that came near me because God is the God of vulnerable that mna ndikhuliswe i-community omnye wayendithengela ihlangu omnye athenga i-uniform enza zonke izinto that I've seen God in there but really but sit down tell me about your story that hayi ndikhuliswe ngumakhulu and futhi ayingomakhulu wam akazali mamam akazali tatam but undikhulisile wathi wow after that ndamshumayeza kanti ndishumayeza umfundisi waserhabe abantu abamaziyo bamazi today is a professor is Reverend Khashe you can look at your manuals of faith andithi abefundisi bayabhalwa phaa ngasemva okanye nigugulishe now he's at Amathole he's a professor then he was a doctor wathi wow but yes I'm umfundisi but I've never talked like God like you do wathi mntanam ndicela uthathe le form finisha apha le form wawugqiba uthathe le form yobhatala i-250 ye-late registration ubuye ne-receipt I will attach it here and go and fast because the response it may take you it may not take you ndathi wayengathi wayeyazi ukuthi ndifastile ndifastile ndifastele ukuthi ndisifumane isikolo and futhi nemeko ndivumele bazalwane jonga ndaphuma apho ndayokwenza layobhatala lo 250 ndabuya ndamnika i-receipt wa-attach wathi hamba ngendawo I've waited for 2 weeks without a response ethe izawungena via SMS yathi xa ifika i-Friday yokugqibela ndaphuma kwam ndaya eFort ndathi ndiyofuna laa mfundisi ndizofuna ayingeni i-SMS ndathi xa ndifika kwathiwa Friday abangeni and ile jonga kuyagqitywa uregistration because it was already February bazalwane already i-February jonga kwakuphakathi abantwana bephithisa ngabesithini wathi utata wayigqitha kum ndihlele esitupini kwa-theology nqonda soze ndihambe apha wathi abantu kwa-theology abangeni Friday uzofuna ntoni ndathi ndifuna utata ebethe ngutata uRhashe wathi waskena kuhlale East London so this day akezi nokuza apha e-40 because uza ngebhasi ye-university so Fridays akezi usebenze East London e-40 in East London so wathi for the best way uyazi i-response yakho go to social sciences uyobuza khona because i-theology under social sciences uyobuza khona then ucheckishe loku-managers abazinceda na ndafika kugcwele abantwana befuna u-unblockwa abanye ndangazi nanto yoku-unblocka uba u-unblocka ntoni ngoba mna ndisuke e-furniture shop
Yaba suka fashion shop mna umuntu uzanixela ngeproforma unixele ngeinvoice ogqiba ndiphiwe udele ipure proof of delivery ukuthi impahla ifikile ku andiyazi ke le ye-unlocka ne-unblocka nothini bazalwa ndisuka kude kodwa uThixo wayinceda impilo yami ndafika kwaso siphithiphithi futhi ndiyalingana ke nabantwana ndangakadebe into enje ndandiqhawukile ke ngoku ndise-right jonga ndaphithisa ndiyafika ndiyasalingana mos apha kwaba yabona ne eyunivesithi andiyunivesithi nabantu abadala nabangakanani heyi kwaphumile idi phaya eofisini labangcolisa hayi nanqola nqobi lokho mnyama lathi mama sisenqobi lokho mnyama yiza khawusuka yiza uzothini apha akamnandi hayi ndisuka kwatheology kuthiwa kho bantu bathi ayabeza abantu bakatheology ufuna ntoni ndathi ndizowuchurch uba ndithathiwe na wathi ubuye wakhwini ndathi eyombe into yokhe wathi masingena apha eofisini sangena wathi tell me i-theology silahlela khona umuntu xa engathathu xa efuna education kugcwala education simlahlela pha next year aphinda athini so i-theology indawo esilahla kuyo so inoba kugcwele ke ngezi faculty xa igcwele ifaka ka-theology so that umuntu afumane i-entry next year atshintsha kaye kule ndawo ayifunayo ndathi mna andiyazi le nto ndizofuna isikolo ndifuna ufunda watyela okay let me check wajonga ejongeni kwakhe wathi nyani theology igcwele akusikho space ndake mna okay wathi but I've got space for you wangena ekhompyutheni wabhala whatever ibhalileyo wathi kum ndihamba go and look for ilady engumiss Gcilitshane uthi kumiss Gcilitshane makajonge i-email ungathethi naye ithi ndithi makajonge i-email yakhe ndahamba ndafika i-security azazi security ke xa ziqeshiwe ntawo ziyawenza umsebenzi angeni mntu apha esikuzecampus angeni mntu ndithi hayi kuthiwa mandize kumiss Gcilitshane wathi okay nankuya ndithi okay ndikhapheke ngoba kuzawuthiwa ndiyatyelela ndithi kuyarejistarishwa abantu bayagqitha so nonqena ukubethwa ngabantu ngezitulo kuthiwe ndiyatyelela wandikhapha ndathi miss Gcilitshane kuthiwa mandize apha kwefunda wathi sendiyifundile what is so special about you bekuthiwa katheology kugcwele uvulelwe njani wena ndathi hayi mem andiyazi kodwa kuthiwe mandize kuwe wathi kwilady elingapha kwaphantsi kwakhe caba ungaphantsi kwakhe yijunior yakhe wathi Thandi ndicela uncede lo sisi ubhalile uzandi apho i-email so you use that code ayifake pha ufake usisi lowo iyo wathatha into zakhe wenza hayi kuthe xa igqibile wathi sisi sigqibile ngokufuneka 3.5 ye-tuition fee ndithi into ke ngoleyo andiyazi mna namali and imali yam kaprovident ayikaphumi ndithi into ke wathi kaloku uthathiwe for bawuphuma ubani proof of registration wenza i-student card nani kudingeka oku ndaphuma bazalwane ndinodano ndisithi into ziyalunga but kuyavaleka yazi xa uqhela ukuthwala ubunzima yonke into yakhe ivaleke before iphumele and ndaphuma ndisitsho ndathi yabona ke esi sikolo kulapho ndifuna kandifunde khona ngoba xa ndizawulungela kuqale kube nje kuyavaleka mna ndingeni lule entweni bazalwane whenever kufuneka ndiphumele kufuneka kuqale kube nzima kuba nzima kuvaleke nokuza kwam evali ndandingafumani ibandla at the end sekuthiwa hayi ke ngoku sincamile yavela kwathiwa nantsi ivali yakufuna St. Peter's sendincamile sendisithi I give up and iyaphelela i-probation yam next month so if ever ndifumenanga ibandla within 6 months therefore ndizawuphinda ndiqale uqala the whole process itsho qabe yethu bazalwane wandihle uThixo wathembakala ndathi xa ndiphuma ndihleli phandle abantu ababukela umhlobo wenene there's a lady ekuthiwa nguPastor Lali Tokwe it's my friend sasifunda sonke high school wathi xa idibana nam pha wathi Dondashe ngoba ndandikudondasha ndithi na wathi Dondashe hayibo mntaka Kristu ndathi yes wathi usindisiwe ndathi not kwezi ntsuku zokugqibela andingekhe ndisuke kuThixo wathi mntaka Kristu kunini ndiyacinga abantu sasishumayela bazalwane kwakunto okuthiwa yi-SCM Student Christian Movement kwathiwa si-Student Christian Organization sasishumayela noLali Tokwe siguqula abantu wathi Dondashe ndicinga i-team yam yazi ndikhe ndicinge ukufowunela ndithi khawuthandaze eradweni wayesasebenzela i-40 FM ngoku engakasebenzela umhlobo wenene ndathi wathi ufuna ntoni apha ndathi ndizofuna isikolo wathi nyhani hayibo
ke ngoku hlele ndathi kuthiwa kufuna i-2.5 but 3.5 ndithi andinayo but let us go to finance department. Saye finance department ngenxa yokholo nenxa yokuphila kakuhle nabantu, ngenxa yokholo nokuphila kakuhle nabantu bazalwane, sathi xa singena egumbini kwilady wayendisakulo esithi hey Peggy ndinosinelechomi yam wethu endandifunda naye high school friend endicela uyincede. Ndathi xa ndithi nkanalo wathi le ntombazana yu kunini ndimfuna lo sisi wandinceda singavani ekhaya, and lo sisi wandithandazela edibana nam e-KFC eQonce, zange ndizithathe iinamba zakhe, wandixelela wathi xa inguwe ovabuhlungu oba ningavani kowenu therefore nguwe ozawuphendula umsinqana. Zanganicenge wandixelela kahle wathi andithi ngobuhlungu uba ndivani kowenu nguwe nangokwebalisana, wathi ndizakuthandazela nguwe ozawufika udala uxolo, uzawufika ubabulise ufike uthethe nabo njengonepride nje, nguwe ozawudala uxolo komntu. Uthi ndafika ndayenza exactly siyavana ekhaya namhlanje. Wathi kunini ndimfuna, wathulali naku ke ufuna isikolo ke ngoku, ufuna isikolo ke ngoku, yenza ke ngoku ufuna isikolo. Jonga abazalwane wayivaliwe uNSFAS, laa ntombazana yathatha isitampu ndinixelela mna wathi ivalweni kaNSFAS hey ngedate ethi okay wasibuyisa isitampu zibuyiswayo, wasibuyisa umva wathatha iforms wathi filisha emveni wabetha isitampu wathi ngale date wena ubula le ibithi le wathi wena ngale date ubula, wasibuyisa isitampu wasithi wabeka isititi emveni wathi into zakho ziyashote kamakhulu, into ethile i-proof of address, into enibumakhulu pay usasa and everything. Wathi kodwa ngoku zakunika i-receipt ethi wena unblockiwe, hamba bothatha i-proof of registration. Ndafika kulasi sebethe ufuna i-2.5 ngathi kuye ndicela i-student number sam, wathi iphi 2.5 uyoyibhatala pha, ndambonisa i-receipt hayi u-unblockwe kanjani that ndicela i-student card sam, i-student number sam, wanti thandani uThixo uzawunika izinto zenu ngoba nina ningabakhethweyo ningabecela. uThixo wathi mandenze umuntu njengemfana, niyimfana mfuza kaThixo kunobungcwele kuni but asoze nimbone ngoba nizixake kusengezinto uThixo angazifuniyo kuni. Futhi uThixo akazuniphusha because uThixo funani yena. God does not violate will yomuntu. If ufuna uhlala unje ngale ndlela uyuza kuyeka apha until wena. Anabantwana bakaSirayeli zange basusela inyoka, wasike wabenzela inyoka yobhedu, wathi othe watyiwa inyoka uyakuziyela kweyam ke bronze aphile. Bakhetha utyiwa zizo ke zibagqibe because they did not want to go to the snake of bronze. Nawe ubufuna usuke engxakini kudingeka uphakame uthi ingxaki ndidiniwe nguwe ndiyakuThixo ngoku. uThixo uza kwenzela umusa. But kuzawuhlala dehle noThixo uza kuyeka. Yangiyinkosi yoxolo, inkosi yomusa ngawabusisa lamazwe ahlale ngobutyebi ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu lobungqina betheleleke elowo nalowo xa icela izinto zakhe uThixo ngoyika ukumanga obungqina kuKristu Nkosi yethu. Amen. Tiqebile badala session clerks, let us do as you have planned. 177 Xhosa 177. Ngebhathile bathula okufuna umthombo iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inaniwe inhliziyo inamelo Thixo ewe lobo
dumedisa hape mabitsong a morena rona Jesu Kriste. Amen. Amen. I just hope energy is in motsotsong wa jwale re tlo kena revivaleng ya rona. So ke tlo etsa ditsebisoyana tse mmalwanyana. O ka nna ha etsahala go sane hoseng go be le batho ba tsamayang kereke e so ka e kena. Re ile ra shebisana le ka bistro o tshwanetse o be le monehelo sa so ska ba tsamaya mona o sa nehela. Ha eba le motho o tsamaya pele kereke e kena di-envelope ke tse nka envelope yo ya hao eno tšhelete o e tshwereng because ha o sa neela e tlo lahlela true e tlo lahlela e tlo fihla moo yang teng e lahleile so o tlo e kenye ka envelope o itlise tafoleng mona a utlwanang batswadi nane e latelang re tlo kena revivaleng ya rona go tloa gona jwale go fitlela ka 2 o'clock re watla mlebe fela. Then 2 o'clock we take a break re shebella movie wa rona Passion of Christ re ntse re nwa tea a kere batswadi tse nwa tea ha re 4 a ona motho a robalang ha re 4 o'clock bomme ba enka jwale ba ya lebitleng ba gutle ba tlo re jwetsa gore Jesu o tswile a kere batswadi tshebeletso ya hona jwale e tlo tsamaiswa ke borampho le ntate Molutsi. Ke bona ba tla tsamaisa tshebeletso yana jwale line ya go qetela e ke e kopang so ra tlo pina e kgone go utlwagala ke kopa ha le dutse morago tlohong pele re kgone go bina ra le ha le dutse so pina e utlwagala ba dutse morago kaofela tlohong pele o tlale ditulo tsena tse moo. Babe mzalwane dula fatshe ya tla na baholo na ba bo le fedi ya teng Ardoina My check now arutwane kreke ba moholo mtsitsi mrao mo moholo lebu dula fatshe hle kapa le ka tselo buela ka ntle a re no buang ka ofela. Right, moholo phala we ha eba neng a re bina jwale lebile le dutse fatshe ne ke batla baeti fela ba eme ka maoto so that we can acknowledge them re nke mabitso a bona bina he baeti ba phahame. Oh
Ana Moiri Santi. Out there.
angazi benimfuna phi lo Jesu because dala khona dala yena afunana nani right re na le batho baeti ba latelang re na le lelapa la ha ntate Kamukasi ntate Themba re na la Sinontobeko Shangase usisiyo Komakazi nomfundo Komakazi bona ba tsa phase 4 tshepiso ke lelapa la le bitsimane haleluya Amen. re be le Botle Mokwena o se se ke motho o se Silas Hola, hola, hola. we tsa se Silas ke ke lo ke tsa la biblia bo lelapa la Nonki Genu motsamani Nonki Genu le Karabo Genu ba kena Ethiopia haleluya ke ba rapelle re le bue modimo ka difatlo tsena tsa re ka dimensona ba sa kene kereke ke na le fitile ala la hle Amen. mo ala la hle ene re le bua modimo ka hore o le bontshitse tsela a ke mo tle mo tlatsa fana ka testimony ba tle ka mo Yes. a se chomi tsa hawa ke thank you ra le bo a re menga mo Ha re rapele. O modimo ntate, modimo mora, modimo moya o halalelang. Ntate wa rona, lebitso la morena wa rona e leng Jesu Kriste wa Nazareta. Ntate ke rona banana ka ha ho tempele ya hao bosiu ba letsatsi Jehova. Re leboha ha ile monana o re dumelletse hore re fihle sebakeng sena la Jehova. Re a leboha ntate. Re a leboha. Ke banana batho ba hao Jehova. Ba re ke baeti ka hare ho tempele ya hao Jehova. E ba le bona ntate o ba bontshitse tsela hore bosiung ba letsatsi lenana ba tle kae. Re a leboha ke ka hona wena setshabelo sa rona, wena Qhoboshiane, wena Lefika, wena matla a rona ka dinako tsohle, wena thuso e teng, wena thuso matshwenyehong a rona. Re bitsa wena Jehova ntate e ka re o ka ba hopotsa Sontaha se seng le se seng e ka re ba ka kgutla ka hare ho tempele enana Jehova. Tsohle re di beha matleng a hao. Mabitso ke a mararo, ke la ntate, ke la mora, ke la moya o halalelang ka Kriste morena. Amen. Amen.